يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. ДӀаяхача уроках дийцар вай къахетам бар. Бусалба наха шоайла къахетам бар, воккхачо зӀамагӀчоа бар, а тоани духьа даь-наьна къахетам бар. Лакха волча АллахӀа укх лаьттан букъа тӀа цхьа къахетам бос баь хилар, дӀахо мел долаш дола къахетамаш шийга дита хилар, из деррига дийцар вай. ТӀаккха хьоада имам Бухаречо ший жайнагахьа باب الإيصاء بالجار, то есть васкет. Лоалахочунца цхьана дика хила везаш хилар, лоалахочун хьакъ дувцаш, Даьла Элчано даь долаш дола амар да из. Из дувцаш моттигашка. Эггара хьалха хьоадаь долаш дола хьадис да укх разделагахь Ӏайшатас дийца хьадис, Пайхамарах, صلى الله عليه وسلم, Даьла раьза хилда Ӏайшата. Цо йоах: ما زال جبريل عليه السلام، صلى الله عليه وسلم، يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. ДӀа ма даьллалца сона Жабраил малейк, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, сона цо васкет деш, лоалахочун хьакъ дувцаш, лоалахочун хьакъ цо дувцаш, дувцаш, сона мотталца уже, Даьла, хӀанз-м дий хьона цу лоалахочо хӀаранегара ирс эцаш хургва из, аьнна. ЦӀагӀара саг санна. Допустим, цӀагӀара саг да дӀакхалхачул тӀехьагӀа цӀагӀарчарна имущество ювсе, ирс да из, царна декъаш долаш дола. Из мо дий хьона лоалахочоа а кхоачаргда-кх из, то есть цар цӀагӀара хӀама цунна хьакъ долаш санна хургда-кх аьнна, царна хетадаллалца. Из иштта хийтар сона, йоах. Иззал чӀоагӀа дийцар Жабраил малейко из хьакъ яхар да из. Ер хьадис хьоадаьд имам Бухаречо эггара хьалха цу лоалахочун хьакъ кхетаде дезаш бусалба нах. ХӀана аьлча, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара из мотталца Жабраил малейко из яхаш хилча, дувцаш хилча цу лоалахочун хьакъ. Ер да цунна дӀадала дезаш, ер да цунна дӀадала дезаш, иштта лораде дезаш да из лоалахочун хьакъ яхаш. Цо из дувцаш хилча, ирсах из хоттаваллалца, то есть наьха имуществох. Саг венначул тӀехьагӀа цунна йисаш йола имущество я-кх из. Цунах из хотталургва-кх хьона аьнна хеталлалца, йоах. Хьафиз бин Хьаджар ал-Ӏаскъаланечо йоах, из джар яхаш дар дий, лоалахо яхар ма дий из. Лоалахо аьлча, цо чулоацаш вар малув, йоах, цу лоалахо яхача цӀеро чулоацаш вар. Цо чулоацаш вар, йоах, бусалба саг эггара хьалха. Бусалба саг хила йиш я, йоах, лоалахо. Кераста саг хила йиш я, йоах, лоалахо. Лай волаш вола саг хила йиш я, йоах, лоалахо. Далла Ӏаса волаш вола саг вий, фасикъ саг, къинош хьадеш вола саг, из хила йиш я, йоах. Хьа доттагӀа хила йиш йолаш ва из, йоах, хьа лоалахо волаш. Хьа моастагӀа хила йиш я, йоах, лоалахо. Иштта хьона ца волаш вола саг хила йиш я, йоах, лоалахо. Хьа мехка вахаш вола, земляк оал-кх вай, из хила йиш йолаш ва, йоах, лоалахо, ну хьона волаш вац из. Хьона пайда беш вола саг хила йиш я лоалахо. Хьона зе деш вола саг хила йиш я лоалахо. Хьона гарга волаш вола, хьа гаргара саг хила йиш я из. Иностранец волаш вола саг вий, кхыча къаман саг хила йиш я, йоах, хьа лоалахо. Иштта хьона гаргагӀа вар хила йиш йолаш ва, йоах, хьа цӀен гаргагӀа вахаш вола лоалахо хила йиш я, йоах, хьона гаьнагӀа вахаш вола лоалахо хила йиш я, йоах. Иштта хьоадаьд. То есть лоалахо яхаш йола понятие вообще хьанегахьа применимо я из хьажачул тӀехьагӀа, уж нах ба цу юкъе боагӀараш. Цхьавола саг хул дий хьона дина моастагӀа волаш, лоалахо ва яхаш. Значит, хьа моастагӀа ва из. ХӀана аьлча, хьа долаш дола моастагӀал цунцара малагӀа да, дин бахьанце да. Да, дунен хӀама бахьанце да, дунен хӀама бахьанце цхьан компромисса хьатӀадахка деза хьо, хьа лоалахо. Юкъера моастагӀал дӀадаргдолаш. ХӀана аьлча, лоалахочун хьакъ чӀоагӀа ма дийцарий вай тхьовра. Жабраил малейк дӀадаьннадацар, йоах, Даьла Элчано. Иштта да. ТӀаккха эггара чӀоагӀа хул из, йоах цу Хьафиза. Нагахьа санна из лоалахо шийна даӀват де дезаш саг из вале, кераста саг из вале, допустим. ХӀана аьлча, бехктокхамегӀа ва, йоах, бусалба волаш вола саг, цунна даӀват де. ХӀана аьлча, из кераста саг лоалахо хилар бахьан долаш. ХӀана аьлча, цу лоалахочун хьакъ хоаттаргдолаш даьр да из. Нагахьа санна из къинош деш саг вале, цунна амар-нахьи де деза цунна. Датташ къинош, аьнна, дӀадахаш, аьнна. А, са цӀагӀа чу, цу чу деча, цун хӀалакхила валар, из-м са шиннахьа дӀакъайлаш ваьннав, аьнна, хила йиш яц лоалахо. Хьа хьакъ да цунах доаллаш. ХӀана денад Жабраил малейк, عليه السلام, Даьла Элча волча, Даьла салам-моаршал хилда, лакха волча АллахӀо дайтам даь денад из. Из лоалахочун хьакъ дӀабелгалде аьнна, царна цу хана, цу заман чухь. ХӀана аьлча, вайна хов, тахан вай латташ, хӀанз вай дахаш волча заман чухь лоалахочун хьакъ мел чӀоагӀа лораде дезаш да. ХӀана аьлча, дукхагӀа долаш дола хьал мишта да аьлча, карташ дӀатох, яхьи-яхьи, доазув къовс. Или же мотт тох, иштта аьлар хьа лоалахочо, аьле. Йоахар мотт бей, шоайла дий хьона йист ца хулаш баха. Е дий хьона дин бахьанце хул тахан вайна нийсденна хӀамаш да уж. ЦаӀ уж дий хьона суфистий Ӏакъидатах ба, шоллагӀбараш суннатах ба, дӀачу-хьачу болхаш бац. Из лоалахочун хьакъ лорадер дац. Хьо суннат леладеш вале, лоалахочун хьакъ дӀа-хьа дӀадала деза. Кхыметтел Даьла Элчано аьннад, Даьла салот-салам хилда цунна, керста саг из вале, цун хьакъ кхоачашде аьнна. Из лоалахо хилар бахьан долаш. Дина хӀамангахьа. То есть царца царна юкъе кӀаьда хилар, Ӏимерза хилар. ХӀана аьлча, в первую очередь кхетаде деза бусалба саг ва яхаш вола саго дӀахьокхаш дар ший дин долга, керста саг. Ӏа хьо шога волаш, оамалца воацаш, Ӏа дӀахьокхаш хилараш, иштта ба-кх берригаш бусалба нах аьнна мотт цунна, ух. Цу лоалахочо, керста наха, в общем, хьайийцача тӀехьа. Цудухьа аьннад из. Из сенна тӀадегӀа да аьлча, Ӏабдуллахь ибн Ӏамрах дийца хьадис да, сенах из тардеш да аьлча. Цун бийр йоах цхьа устагӀа. СагӀа бийна хиннаб-кх из устагӀа. ТӀаккха цо аьннад ший воӀага: «أهديت لجارنا اليهودي؟» Вай лоалахочо, иудей волчо, цунна баларий Ӏа из, аьнна, цо хӀама даларий Ӏа цунна? Цу хьадисага хьахайташ да йоах Ӏаламнаха, даже керста саг вале, иудейш керста ма бий. Из хьа лоалахо хилча, царна из дала йиш йолаш хилар. ХӀана аьлча цо иман дилла дог доахаш, хӀана аьлча бусалба нах дий хьона совгӀаташ телаш хилча, цунна царца царна дог дий хьона хьакӀаьдденна дий, иман дилла тарлу цо, бусалба нах беза бола тарлу цунна. А бусалба нах моастагӀал леладеш хилча лоалахошца царна. Ший лоалахо дӀавувцаргвий цо, кхычарга вувцаргвеций, берригаш керста нахага. Уж бусалба нах иштта баа да цо. Цудухьа из хургдоацаш луш да ер сагӀа. ШозлагӀа аьлар йоах иштта: «Деннадий Ӏа?» — аьнна ший воӀага. ХӀана аьлча сона хезал Даьла Элча, Даьлера салот-салам хилда, Жабраил малейк дӀа ма даьланзар сона, сога васкет деш, сога из лувцаш, цу лоалахочун хьакъ дувцаш. Сона мотталца аьнна, Даьла, хӀанз-м дий хьона лоалахочун ираз хотталургва-кх хьона лоалахо, аьнна. То есть цу цӀагӀара нах санна хургва из. Цар да венначул тӀехьагӀа цунгара ираз эцаш, цунгара имущество хьаэца йиш йолаш. Иштта кхетадаллалца. Из фу яхар да, цу лоалахочун хьакъ доккха доландаь аьннад из Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда. Цудухьа денад из Жабраил малейк. Из да кхетаде дезаш дар. Къаьстта кхетаде дезаш дар да керста сага дий хьона бусалба дин, ислам дӀахьокхар. Керста саг вар аьнна вуьтуш волаш вац хьо из. Ислам дӀахьокха деза хьа. То есть даӀват де деза хьа цунна. Иман дилла хьайна аьнна. Пайда дац сразу ваха саго дий хьона: «Иман дилла деза Ӏа, бусалба хила веза хьо», — аьлча. Цо дулларгдац иман, керста саг ва из. Е раьза хургвац из Ӏа леладеча дина. ХӀама аьннадий из лакха волча АллахӀа: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Иудейши христианаши раьза хургбац шоана шун дина. Шо шоай дина тӀера даьнна, цар дина тӀа дехьадазалца, цар лелаеш образ жизни лелаеш. Иштта ма дий царна чудоалар. Лакха волча АллахӀа царех дог хьадийллар хьанийсвала тара ма лой. АллахӀа къахетам баьр ва из царех. Цудухьа даӀват саца йиш йолаш дац, даӀват дӀадеш хила деза. ХӀана аьлча Даьла Элчан умматах фу аьннад лакха волча АллахӀа: «كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر», аьннадий. Кхыдолча умматашта юкъе хьакъоастадаь уммат да шо, аьннад Даьла Элчанга, Даьлера салот-салам хилда, лакха волча АллахӀа. Сенца хьакъоастадаьд вай? ДикагӀа долаш хьакъоастадаь ма дий вай, деций? «تأمرون بالمعروف», дикача хӀаманца амар деш доландаь, дика хӀама де яхаш нахага. «وتنهون عن المنكر», во хӀама ма де яхаш нахьи деш доландаь. ТӀаккха керста нах хилча бахараш юхе, царга а хьакъ да из даӀват де. Хьай вахача моттиге дин дӀаоттадеш хила веза хьо. А со дин леладеш ваьннав, дӀахо лоалахой дар, мне не колышет яхаш хила йиш яц. Иштта хилац бусалба саг. Из дац даӀват дар. ДаӀват дӀадеш хила веза. Цудухьа цхьаькха хьадисагахь. عن أبي شريح الخزاعي яхачох дийцад ер, عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарах цо, صلى الله عليه وسلم, дувцаш. Цо йоах: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر». Даьлаца, Даьла къематденца иман дилла волаш саг хинна вале из, иман долаш хинна вале. «فليحسن إلى جاره». Ший лоалахочунца дика хилва из, йоах. Лоалахочунца дика хилва яхар фу яхар да? Цунна хьай багенагӀа, то есть хьай меттах, хьай кулгагӀа Ӏа из маьрша ваь хилар да эггара хьалха. Хьогара зе дӀа ца доалаш хила веза из. Тешаме ве Ӏа. Даьла, укх саго тешаме бац, тийша болх бергбац сона, хало ергьяц сона укхо. Ший къайле тӀа хьога хьаювца йиш йолаш, иззал чӀоагӀа тешаме хьо хилар цунгарга. Иштта хилча, из лоалахо, цунца хьо дика хилар. Цунга бала кхаьчача, цунга сагото кхаьчача, цунга гӀайгӀа кхаьчача, цунга хало кхаьчача, Ӏа цунца дакъа лоацаш хилар, цун оагӀув хьалоацаш хилар. Цун эшам бий хьо хьожаш хилар. Ӏа цӀагӀара саг санна хулий? Иштта хьо хилар да из, цунца хьо дика хилар яхар, из яхар да. Нагахьа санна ахча цунна эшаш дале, ахчанца цунна гӀо даь, нагахьа санна дегӀаца эшаш дале, дегӀаца гӀо даь, новкъостал даь яхар да из, цунна хӀама эшаш хилча. Иштта хилар да лоалахочунца. То есть хьа цӀагӀара саг санна Ӏа из лоархӀаш хилар. Из да лоалахо яхар, дика хилар яхар лоалахочунца. «ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه», йоах тӀаккха Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда. Хьал шоллагӀа, лоалахо вийца ваьнначул тӀехьагӀа, Даьлацеи Даьла къематденцеи иман долаш хинна волча саго шийна, ший вена волча хьаьша да лоархӀалва цо, йоах. «فليكرم ضيفه» яхар фу яхар да? То есть лерхӀалга цо из хьаьша яхар да из. Тахан хьаьша да хьавеча дий хьона лечкъа ца лечкъаш наӀараш дӀа ца кхувлаш. Хул гаьнара гаргало йолаш, хул хьавена хьаьша. Юртахо хул из хьаьша. Хьо волча ца воагӀаш вола саг ва из, цӀаьхха венаш вола саг ва из. ДӀакъайла ца волаш, со цӀагӀа вацлахь ца яхаш, цӀагӀа вац ала яхаш ца яхаш, цӀагӀарча истешка. Чуэца веза Ӏа из. Иштта хила деза хьал. ХӀана аьлча хьо волча хьаьша волча венав из саг. Даже хьона из везаш веце а. Иззал чӀоагӀа аьнна да ер Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда. ХӀана аьлча Даьла цӀи ма долаш вола саг, къематдийнна цӀи ма долаш вола саг, иштта хила везаш хилар хьахайташ да ер. «ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت». Ер чӀоагӀа кхетаде дезаш да. Е хӀанз тӀехьа доагӀаш дола къамаьл дий. Даьлаца, Даьла къематдийнна цӀи ма долаш хинна волаш вола саг, йоах, цо дикадар алда цо, йоах, ше оале нагахьа санна, ше дале ала. Нагахьа санна ше из де ала дикадар деце, цхьаккха цо алаш Ӏел из, йоах. Сукут яхаш понятие Ӏарбий Ӏадала, сукут яхар хӀама ца оалаш сацар да. Ас-самт яхаш понятие. Самт яхар сукут яхачул чӀоагӀа да. То есть баге дӀакъайла-къайла, цхьаккха ца оалаш Ӏер да из, хьай ала дикадар деце. Цхьавола саг хул дий хьона, дикадар ала вей дий хьона, во дар оалаш нахага. Из мотт лорабе ца ховш яхар да из. Нагахьа санна хьона из мотт лелабе ца хой, лорабе безаш ва хьо из, наха халахетар ца дар духьа да из. ХӀана аьлча фу аьннад Даьла Элчан асхьабашка, Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда. Эггара чӀоагӀа нах жожагӀате, юхьмарашта тӀатекхабеш дий хьона, чукхувсаргболаш дола къа малагӀа да аьлча, цар шоай мотт лора ца бер да аьнна, цар метташ хьадаь хӀама да аьнна. То есть юхьмарашта тӀахьекхаш болаш. Иштта чухьобба уж жожагӀате хьоча хана. Когаш тӀара хьалаьца-лаьца юхьмарашта текхаш болаш, лаьтта гӀолла дани. ХӀана аьлча иззал хала къа да из, метташца хьадеш дар. Цудухьа из мотт лораболба аьннад, къаьстта лоалахошта. ХӀана аьлча лоалахочун халахетар де мегаргдац, из кхераме да. Иштта хьоадаьд да из. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахь доагӀа, из имам Бухаречо, Муслимо дийца хьадис да из, укх бабагахь доагӀаш да из, йоах: «ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه جائزته». Даьла къематдийнах тешаш хинна волаш вола саг, иман долаш хинна волаш вола саг, цо ший хьаьша да лерхӀалда цо, йоах. То есть чуэцалда цо из яхар да из, хьаьша да волаш веначул тӀехьа. جائزته яхар хьалхара ди да цига дувцаш дар. Хьалхара дийнахьа из венавале геттара велавенна цунна духьал ваха яхар да из. Эггара хьай цӀагӀара дикагӀа долаш дола, эргдаьккха долаш дола даа хӀама Ӏа цунна хьалхашка хьор да из. То есть Ӏайха цӀагӀа дуаш дола даа хӀама хилар совгӀа дий хьона, хоза долаш дола даа хӀама дий, хьалха дар-кх из дий хьона, вай даьша дувцаш. Хьаьша да везача дий хьона, къаьстта из дий хьона бехке хьаьша вале, устагӀа биъ бий дий хьона, дӀахьалхашка хьош кийчбе, урс хьакхе. Из мо хила деза. Хьалхара ди да ер цига дувцаш дар. То есть цунна иштта хила везаш хилар. قيل, хаьттар, йоах, пайхамара асхьабаша: «وما جائزته يا رسول الله؟» Джаизат яхар, цунна луш дола совгӀат яхар, фу яхар да из? СовгӀат да хьо цунна велавала хилар. Хьалха хӀанз Даьла Элчано фу йоах? قال: «يوم وليلة», из хьалхара ди, бийса да, йоах, цхьа сутка я из хьалхара. То есть цу сутка геттара чӀоагӀа хила веза хьо цунца яхар да из, хьалхара ди да из. Из хьаьша да веначул хьалха дар-кх дий хьона ди, бийса доаккхаш. Даже кӀира доаккхаш йолаш, кхо ди доаккхаш хьаьша да веча. Хьалха дий хьона вордашца, говрашца, верашца нах лела ха я из. Нах хьамсаре бола ха я из шоайла цани, шоаш цани. Ӏимерза бола ха я из, кура боацаш йола ха я из. ХӀанз дий хьона хьавена хьаьша да дий хьона сахьат даьккхача чу хӀама водацар яхаш багӀаш хул нах. Иштта хила мегаргвац. Даьла Элчано фу йоах? СовгӀат луш хилалахь цунна, йоах. Цунна совгӀат малагӀа да яхар, фу яхар, совгӀат яхар, джаизат, подарок ма йий из луш. Из фу яхар да аьнна, пайхамара асхьабаша хаьттача, ди, бийса да хьона из, йоах. То есть цу денни, цу хьалхара денни бусий ма геттара чӀоагӀа хила веза хьо цунна яхар да из. Эргдаьккха даа хӀама луш, цунца цани Ӏимерза волаш, хьай мел долаш дола гӀулакхаш юхататта цунца вагӀаш, эггара дика йолаш йола моттиг цунна Ӏовужалуш, эггара эздий йолаш йола моттиг цӀагӀа хул-кх из, хьаьша да чуэцаш йола моттиг. Вай чӀоагӀа леладеш ма дий хьаьша цӀа яхаш, кийчдаь. Цу хьаьша цӀагӀа из хилар. Из дац дий хьона дӀа наха леладеш дола шийла цӀа. Хьаьша да вадаргволаш. Обычно хьаьша да Ӏеш вола цӀа да ер аьле дий хьона, чувехка Ӏоховш дар шийла хул. Иштта хила мегаргдац, кӀаьда хила деза из, дӀайха хила деза из цӀа. Иштта хьал да. «والضيافة», хьоашалгӀа, «ثلاثة أيام», кхаь ден, кхаь бус да, йоах. То есть из хьахайташ да Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, цу хьаьша да хьакъ из хилар Ӏодалла дезаш, из хьо волча вена хилча. Кхаь ден, кхаь бус цо ха йоаккхаш вале, цунна из дӀадалар важиб да хьона, йоах. Кхаь ден, кхаь бус из чуэцар. Из хьаьша да. «فما كان وراء ذلك فهو صدقة عليه». Нагахьа санна цул дукха ха йоаккхаш вале саг, цхьавола саг ма хулий злоупотреблять деш, гостеприимством, эрсий Ӏаьдала аьлча. То есть Кхо ди даьлча дӀа ца водаш, ха йоаккхаш хул цхьавола саг. ТӀаккха царна Ӏалуш дола хӀама, йоах, тӀаккха уже сагӀа да хьона из, йоах, царна Ӏалуш дола. СагӀийна Ӏалуш дола хӀама да из. ТӀаккха уже хьаьша дӀавоал из уже, гость вац хьа из уже. Уже ха йоаккхаш ва из чу. ТӀаккха Ӏа нагахьа санна цунна лой, тӀаккха уже сагӀа далар да из, йоах. То есть, да, мала хьаьша дӀавеча хала ма дий, эрдаьккха да хӀама даим цунна латте хала ма дий сага. ХӀана аьлча цунах ахча дода, наьха таронаш цхьатарра яц. Хала да из. Цудухьа хьахайташ йоах из, из мел мисал да, из деза хӀама да, из мел мисал мел болаш хӀама да Даьла Элчано. Атта дац хьаьша даьча ийца лоархӀ, хӀана аьлча, да хьай цӀагӀа йолаш йола, хьай цӀагӀарча нахаца йолаш йола къайлен из лорае хала да цига чу. ХӀана аьлча, хьай цӀагӀарчарца волча тайпара хьачувеча сагаца мича хул хьа. ДикагӀа волча оагӀорахьа дӀахьокха ма везий хьа цунга. Из да из оаха дувцаш дар. Цудухьа цунна цхьавенаш вола саг, дий хьона, цунна дош доагадеш а, цу цхьавенача сагаца, дий хьона, цхьа шога къамаьл дувцаш а, иштта хила мегаргвац, кӀаьда хила веза, Ӏимерза хила веза цунца, яхар да из, хьаьша да из вале. Из да цунах ловш дар. ТӀаккха лоалахочун хьакъ дувцаш дола баб доагӀа. Раздел я из. عن المقداد بن الأسود, вай вийцавар-кх сахьаби. Тахан саг дехьавоалача хана, дий хьона, хоаставаьв цо, ма чӀоагӀа дика ба-кх уж хьа ши бӀарг, Даьла, уж Даьлех салам-моаршал бӀарг байна аьнна. Хьоадаьр вай дӀаяхача урока из хьадис. Ер ва ер сахьаби дувцар. قال, цо йоах: سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه عن الزنا. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хаьттар, йоах, ший асхьабашка зинах. Зина мишта да аьнна. قالوا, цар аьлар, йоах, массанена: حرام, хьарам да из, аьнна. Даьла Элчано, Даьлех салам-моаршал, обычно хоатташ хиннад царна танбихь еш. То есть внимание еш, цхьа хӀама из мел мисал опасный хӀама долга. Даьла Элча-м ховш ма вий, Даьлех салам-моаршал, Даьлагара вахьи ӀодоагӀаш ва. Даьла Элча ма вий цар, Даьлех салам-моаршал, из аьннар, из хьарам долга. Доккха долаш къино я къа долга. Но хӀаьта Даьла Элча, Даьлех салам-моаршал, царна из Ӏомадеш хулий, хоатташ, сенах тара да аьлча, Ӏалам саго лекци еш вагӀа из, хоатт-кх вопрос, иштта деций из аьле. Элементарно хӀама ма дий вож дар ховш. Вокхо подтвердить ду. Сенна деш да аьлча, юхе мел бисса болча наха дӀахайта, из мел мисал доккха да. Иштта хиннад из. Даьла Элчан услуб хиннай из, метод хиннай из, Даьлех салам-моаршал хилда. حرمه الله ورسوله. Дала, Даьла Элчано хьарам даь долаш дола къа да из, аьннад цар. ХӀана аьлча ховш хиннаб уж аяташ дессалга, пайхамара хьадисаш долга, Даьла Элчано хӀама аьннадий царга из. Из царгара экзамен эцар совгӀа, наха дӀахайтар да из, мел доккха да тхьовра ма аллара тара. فقال: لأن يزني الرجل بعشر نسوة أيسر عليه من أن يزني بامرأة جاره. Къонахчо зинах дар 10 кхалсагаца аттагӀа долаш да, йоах Даьла Элчано, Даьлех салам-моаршал хилда, ший лоалахочун кхалсагаца цо зинах дичул. Лоалахочун сесаги цунца ваха-ваха Ӏа зинах дой, из доккха да. 10 кхалсагаца къа дичул, 10 кхалсагаца зинах дичул. Из яхар дац дӀа а ваха 10 кхалсагаца зинах де йиш я яхар. Зинах доккха къинаш дусаш да. والعياذ بالله, Дала лорадолда вай цох. Вай заман чухь къаьстта даьржа долаш дола фитнат да из. Но лоалахочун кхалсагаца Ӏа из дичул 10 кхалсагаца кхыйолаш дар аттагӀа долаш да, йоах. ХӀана аьлча доккха да из къа. Лоалахочун хьакъ доадаьд Ӏа, цунах хьайна болаш бола тешам боабаьб Ӏа, яхар да из. ХӀана аьлча хьо тешаме ваь ва цу лоалахочо. Ӏа из лораве везаш. Беррига лоалахой иштта баларе, тахан бусалба нах паргӀата йолаш хургбарий? ХӀара лоалахо, дий хьона, дӀачуваха. Лоалахо меца ва, хьог ва, могаш воацаш ва, хӀама эшаш ва, вац ховргда ма дарий, хӀаране ховргдарий? Вайна нах ба дукха, дий хьона, шоай лоалахой цӀи фу я ца ховш, малагӀа тайпан нах ба ца ховш бахараш. Дукха моттигаш я вайцига иштта бахаш. Из цхьа бутт бац, шу дац из, 10 шу, 15 шу, шоай лоалахо малав ца ховш. Кхыметтел лоалахо ваха хьавеначул тӀехьагӀа хьажал, ваха хьавена со аьнна, водац саг. Ала, иштта ва со, иштта ва со, хьавена саг ва со аьнна. Дукха моттигаш я уж вайцига нийсъенна. Из мегаргдоацаш хӀамаш да уж. Цунца дӀахада уж, гаргалонаш дӀахада, лоалахочун хьакъ дӀахада, дин дӀадицлу наха. ТӀаккха Даьла Элчано хоатт, йоах: فسألهم عن السرقة. ХӀама лачкъаяра хаьттар, йоах, тӀаккха Даьла Элчано, Даьлех салам-моаршал хилда. قالوا حرام, из къа да, аьлар, йоах, доккха долаш къино я, къа да из, аьнна. Даьла Элчан асхьабаша. حرمها الله عز وجل ورسوله. Лакха волча АллахӀа а, Даьла Элчано а, Даьлех салам-моаршал хилда, хьарам даьча къиноех къа да из, хӀама лачкъаяр. فقال, Даьла Элчано аьлар, йоах: لأن يسرق من عشرة أهل بيت أبيات أيسر عليه من أن يسرق من بيت جاره. 10 цӀа дий, 10 цӀагӀара хӀама лачкъаяр аттагӀа долаш ма да сага ший лоалахочун цӀагӀара хӀама лачкъачул. Лоалахочун цӀагӀа чувена, дий хьона, лоалахочо хӀама лачкъае, из доккха да-кх. 10 сагагара Ӏа хӀама лочкъаяьчул. Кхыдолаш дола цӀеношка хьо чувена вена. Хьалха долаш хиннад из наьха цӀагӀа чубуллаш хӀамаш лечкъаш. Тахан заман чухь-м редко мара дац цу тайпара хӀама наьха цӀагӀа чубаьле, хӀама дахьа хьоца нах. Но хьалха долаш хиннад. Къуй хиннаб хьалха лелаш, дий хьона, къоал деш. Чура даьккха бежан дугаш хиннад, котамаш лечкъаш хиннай, халханаш хиннай нахага. ХӀанз кӀезига да из хӀама. Цудухьа лоалахочун хӀама дахьар кхы а опасни да, кхы а кхерамегӀа да, эттаца. ХӀана аьлча, 10 сагагара хӀама лочкъаш аттагӀа да хьона, лоалахочун хӀама дӀахьочул яхар да. ЧӀоагӀа хӀама да из. Даьла Элчано хьайоах, Даьла Элча, Даьлера салам-моаршал Ӏомадеш ва вайна из, из къамаьл. Хьахайташ ва из мел масала кхераме къа да. Мел масала из доккха да лакха волча АллахӀа гарга. ХӀана аьлча, из зина, цун доазув, ший мукъа ма дий из, бехк ма дий из, хӀана аьлча, наьха сий доадеш дола хӀама да из. Наьха кхалсага сий доадеш тӀехьа, цу цӀагӀарча наьха сий доадар совгӀа тайпан сий доаду Ӏа. Из эздий тайпагӀа яле из кхалсаг. ТӀаккха из, иззал бӀеха долаш дола къа из хилча, лоалахочун сий мишта доаду Ӏа тӀаккха? Из кхы а кхерамегӀа да. ТӀаккха Бухаре доаладу хьадис. Лоалахочун дӀаволавалар яхар фу яхар да? То есть сагӀа дала хьай воаллаш хиларе, лоалахочун хьакъ лораде аьнна. СагӀа луш хила ма везий. Лоалахочун Ӏимерза хила веза. МалагӀа лоалахочун тӀера дӀаволавала веза дувцаш раздел я ер, Бухаре чу ювцаш. Ибн Ӏумара дийца хьадис да ер, Даьла раьза хилва цунна, цун даьна. قال, цо йоах, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчано йоах яхаш, Даьлера салам-моаршал хилда. Тхьовра вай дийца хьадис да ер. ما زال جبريل يوصيني بالجار. ДӀа ма даьллацар сона Жабраил малайк васкет деш, амар деш, лакха волча АллахӀа йоах хьога лоалахочун хьакъ дувца царга яхаш. Из лоалахо чӀоагӀа веза ва, из лораве везаш ва из лоалахо. حتى ظننت أنه سيورثه. Сона мотталца, Даьла, хӀанз-м из лоалахо дена согара ираз эташ хургва-кх аьнна хеташ. То есть согара со венначул тӀехьагӀа, или моллагӀа саг венначул тӀехьагӀа, цӀагӀара саг санна хуле, имущество йоагӀаш яхар да из, йийкъачул тӀехьагӀа из. Иштта хетадаллалца. ХӀана аьлча, иззал доккха хӀама из зулам дар. Цунах хьадегӀа хьадис да цхьаькха, Ӏабдуллахь ибн Ӏамрах дийца да из хьадис. Цо йоах: أنه ذبح له شاة, тхьовра хьаде хьадис да ер. УстагӀа цун бийначул тӀехьагӀа ший воӀага хаьттар цо, йоах: яхӀуди волаш вай лоалахочун деннадий Ӏа, аьнна, цунах дакъа. Лоалахо хиннав из, цхьа юхе вахаш лоалахо ва ер. Цудухьа яхаш да из. Картах карт йоалаш вале, лоалагӀа вахаш вале, гаргагӀа вар ва-кх ер. Шозза а хаьттар, йоах. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Сона хезар Даьла Элча, Даьлера салам-моаршал хилда, оалаш: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Жабраил малайк дӀа ма даьлланзар сона лоалахочун хьакъ дувцаш. Сона мотталца из лоалахо ираз эцаш хургва-кх аьнна согара, цӀагӀара саг санна. Иззал чӀоагӀа да лоалахочун хьакъ. Кераста саг хилча шозза чӀоагӀа да, хӀана аьлча цунна даӀват де доагӀа, бусалба дина чу из верзаргволаш. Фасикъ саг вале, фасикъ саг, къинош деш саг вале, хой хьона из. Царех вела ца велаш, гӀийбаташ ца деш, царех иштта ба уж, вешта ба уж ца яхаш. ДӀакхоачаш вахе, Ӏа леладер харца хӀама да, из леладе йиш йоацаш хӀама да, лакха волча АллахӀах кхерац хьо. Ӏа амар-нахьи дӀадаьчул тӀехьагӀа саг нагахьа санна лакха волча АллахӀах кхераш саг из, валлахӀи, имана хӀама цунна дисса хуле, хьанийслургва из саг. А вай дац из. Вай нах бувц. Иштта ва из, вешта ва из аьле. Мегаргдац иштта хӀамаш. Наоборот, лоалахочун къа къайладаккха хьожаш хила веза цо из даь дале. ХӀана аьлча, Ӏа лоалахочун къа къайладоаккхе, Даьла Элчано фу йоах, Даьлера салам-моаршал хилда, бусалба сага къа дий цунна къайладаьккха волаш вола саг, дунен чухьи кхоана къематден чухьи лакха волча АллахӀа цун къинош къайладоахаргда йоах. Иштта да: ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة, яхаш да из хьадис. Иштта хьал да, цудухьа лоалахочун хьакъ чӀоагӀа да. ТӀаккха из яхӀуди мишта ва аьлча, гаргагӀа вахаш из хилча, хьадеш да хьадис, Ӏайшатах дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна. قلت, аз хаьттар, йоах, يا رسول الله, ва Даьла Элча, إن لي جارين, сона ши воккха саг ва, аьнна. То есть ши лоалахо ва, аьнна. Ши лоалахо ва вахаш, аьнна. فإلى أيهما أهدي, хьанна лургда аз, хьанна долча бакъахьа да аз, аьнна. СагӀа луш хилча, эггара хьалха воаккхаш вар малагӀа ва са, аьнна. Хаьттача: إلى أقربهما منك بابا. Хьа наӀарах гаргагӀа наӀар яр вий, из ва из, аьнна. То есть хьа коа наӀар йоаккхий, цун юхе коа наӀар йоаккхар ва из. Из хьакъ долаш ва Ӏа сагӀа дала дезаш. Нагахьа санна вӀаьхий саг вале, совгӀат ле, совгӀат дера, аьле. Тахан, бакъдар аьлча, нах, дий хьона, дулхах сагӀа дале, е цӀагӀа кийчдаь даа хӀама, эрдаьккха даа хӀама дале, Ӏа наӀар дешча, А, тхона деза тхо сагӀа доагӀаш, хӀама да, сагӀа дехаш да мо тхона тхо яхаш, раьза боацаш хул, иштта моттигаш нийсъеннай вайцига. Обычно курнах хул цу тайпара. СагӀа да аьнна саг хьанара тӀа вена вале, дахьаш хьаэца сагӀа. СагӀа дахьаш венав из. Эргдаьккха дӀа хӀама дале, вай кхетаде деза, цӀагӀа дӀа хӀама кийчдеш хилча, хӀанз хьоадергда вай из хьадис. Хьажа дӀа ма йоди лоалахочо гаргара наӀар ечо. Кийчде, эргдаьккха дӀа хӀама хилча, дог отт цун. Из ховш хила веза хьо яа хӀама кийчъеш воаллача хана. Хьай сесага яле сесаг, наьнага яле наьнаг, йишийга яле йишийга ала деза, Ӏа кӀезига дукха хьакийчъяле, лоалахочо хьоадергда вай, или лоалахо хьачуваьха. Иштта да лоалахочун хьакъ дӀадала дезаш. Цудухьа аьннад из Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, гаргара наӀар йолчунна ле. ДӀа хӀама кийчдеш вале, яа хӀама хьажа дӀа ца яхаш ялац хьона. Хьалха дар-кх из, дий хьона, кӀезига наха масал йолча хана. Хьаараваьле, оалар йоах, аьле, хьажа яккхий, дий хьона. Ялла, мича йоагӀа, яа хӀама хоза хьажа яр, йоагӀар, аьле. ХьажагӀа дӀачубодар йоах яа хӀама яа. Ну, цу хана нах Ӏимерза хиннаб, шоайла башаш хиннаб, хьамсара хиннаб, къахетаме хиннаб, хӀана аьлча наьха хьалаш долаш хиннаб нах. Тахан нахага дукха да, тахан нах корабаьннаб. Баша-баша цхьа хӀама. Кхыметтел нах ба вайна, дий хьона, наьха цига дӀачубаха хӀама дуаргдац аз яхаш. Ай, валлахӀи, наьха нах бац, хьа лоалахой ба уж. Ӏа лорабе безаш. Хьавийхача тӀехьа вахац царех саг. Хьачувийхаре, эргдаьккха дӀа хӀама ду из. СагӀа кхета хьайна, хьавола хьайна, хьаватаргдац. Иштта хьалаш да. Цудухьа мегаргдоацаш хӀамаш да уж, лораде дезаш хӀамаш да уж. ТӀаккха гаргагӀвар воагӀа лоалахойх. Хьасан аль-Басрис йоах, цунга хаьттачул тӀехьагӀа, лоалахо хьанех аргда аьнна аьлча, цо йоах: «أربعين دارا أمامه». 40 цӀа хьона хьалхашка тара да из, йоах, 40 цӀа хьалха. Иштта в одну сторону хьалха, кулг ӀодӀаластадаьчул тӀехьагӀа. 40 цӀа да уж, 40 домов. «وأربعين خلفه», 40 цӀа тӀехьа да, йоах. ТӀехьашка, хьона тӀехьашка. То есть 40 домов тӀехьашка. «وأربعين عن يمينه وشماله». Иштта, дий хьона, аьтта оагӀорахьа, аьрда оагӀорахьа да, йоах, по 40 домов. Мел масал нах ба цо чулоацаш тӀа, лоалахой аьлча. Хьажал, Хьасан аль-Басри кхетаде деза вай, Даьла Элчан асхьабаш бӀаргавайна табиӀи ва ер. Боккхий асхьабаш, зӀамагӀбараш бӀаргабайна. Царгара Ӏилма хьаийца. Лакха волча АллахӀах кхераш болаш болча авлияех волаш хиннав ер Хьасан аль-Басри. Из ва ер хьаяхар. Хьан йоах цо из? Пайхамара асхьабаш мишта хиннаб хов цунна эггара хьалха. Даьла раьза хилва царна массанена. Царгара хьаийцад цо из. ХӀана аьлча уж хиннаб, дий хьона, лоалахочун хьакъ лорадеш. Лоалахо меца вий, хьога хьожаш. Даже Ӏумар бин Хаттаб волча хана, халифа волча хана из. Цо фу деш хиннад? Беркъе теш хӀамаш тӀаювха аравоалаш хиннав ший лай ийце ший цани. Массанахьа чакхвоалаш хиннав из. Лоалахочун хьакъ мишта да хьажачул тӀехьагӀа берригача нахага хьожаш. ХӀана аьлча хаттар кхераш хиннав из лакха волча АллахӀо шийга бусалба наьха паччахь хилча хӀама хой цунна шийна, бала мишта шийна Ӏаддажар дарж, мел чӀоагӀа кхераме хӀама да, ший лораде дезар. Цхьа саг хотя бы цу шахьаре, е могаш воацаш, е хьога волаш, е меца волаш, тхьайса вале, Дала цунга из хоаттаргдолга. Бехктокхаме из хургволга. Тахан вайна бовза бовзе паччахьий бараш, юртдай ба яхараш, Дала хьакхаллача хӀамах сагот боацаш. Тахан из хьадаьккха-даьккха, шоаш чудехча кхы сагот боацаш ба. Цигача бувцаш бараш ба йоах Ӏаламнаха. Уж цӀенош лораде дезараш, эггара хьалха бараш ба хӀама кара долаш бола нах. Юртдай аргда вай царех. Нагахьа санна, дий хьона, тӀаоттабаь, дий хьона, министраш бале, наьха хьакъаш лораде дезаш бола нах ба-кх уж, уж царга аргда, паччахьий бале, паччахьий ба. Имамаш бале, имамаш ба. Уж ба, дий хьона, наьха хьакъ дӀадала дезараш, наьха хьакъ лораде дезараш. Царга хоаттаргда, уж ба бехктокхаме бараш. Уж дӀабаьнначул тӀехьагӀа йоах Ӏаламнаха, бӀаьхий нах ба йоах, юртбахаш ба. Уж кӀалхарбоалаш бац. ХӀана аьлча Ӏаламнаха йоах, цар шоай дала ма дезара закат цар дӀалоре, лоалахочо ший лоалахочун хьакъ дӀалоре йоах, цхьа саг мецвусаргвар йоах. Е нах хьашт хургбар йоах, хӀама дехадеш, е болх бе безаш, хала белхаш деш бараш ба вай бувцараш. ХӀана аьлча вай кхета деза вай заман, дий хьона. 10 тума, 15 тума ахча доацилга уже ваха воаллаш сага. Кхоачам болаш хуле, дааргахьа, маларгахьа, чуӀежа моттигехьа. Даже 20 тума дале, 30 тума дале. ХӀана аьлча хӀама жедзени хӀанз. Кхоачам бац наха. Наха шоай дала дезача тайпара закат дӀалоре, лоалахочун хьакъ лорадоле, меца нах бусалба бар. Кхоачам болаш хургбар берригаш. Из да цунах ловш дар. 40 цӀа яхар. ТӀаккха доагӀа лоалахочун наӀар дӀакъайла волаш волча сага. Хьал дар мел чӀоагӀа кхераме да. Ийя, воагӀаш латт лоалахо, дӀакъовлалахь наӀар, хьажа ма йитлахь, цӀагӀа дац аргда вай, гӀо дӀаболалахь. Или цунна тара да, дий хьона, цӀагӀа волаш, цӀагӀа вац алалахь цунга яхаш, кхалнах дӀаарабултар. Мел чӀоагӀа хьайна цо хазахетар, лоалахо ва хьа из. Цхьа хӀама шийна ца эшаре воагӀаргвар лоалахо хьо волча. Укх заман хӀаьта воагӀаргвар, нах корабаьннаб хӀанз. Башха башха нах. Цига доагӀаш да ер. Ибн Ӏумара дийца да ер асар. Цо йоах: «لقد أتى علينا زمان أو قال حين». Цхьа ханаш яьхкар тхога, йоах, цхьа ха яр тхога, йоах. Или зама яр из, йоах, тхога енар. «وما أحد أحق بديناره ودرهمه من أخيه المسلم». Цхьа а ма вар тхога, йоах, мотташ. Ше хьадоаккхаш дола динар, дирхӀам, то есть ахча да-кх цу хана лелаш дола. Из хьакъ долаш хеташ ший бусалба вешийла. Бусалба волча хьалхавоаккхаш дар тхо, йоах. То есть из дирхӀами, динари цох хӀама хеташ дар тхо, йоах, бусалба сага из эшаш хилча, йоах, ший бусалба вешийна из эшаш хилча, из цунна дӀалуш дар тхо, йоах. Даже дукха риваяташ даьхкад-кх, шоаш болча, дий хьона, из деха баьккхача, дий хьона, белхаш уж. Мишта вайтав аз из сай бусалба воша, дий хьона, сайгара хӀама деххал, мишта ваьккхав аз дӀатӀа, аьнна. Пайхамара асхьабаш белхаш. Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал лораде ма аьннадар тхога бусалба веший хьакъ. Оаха лора мишта даьд из? Из деххал дӀатӀа мишта кхаьчав из, аьнна хеташ хулий? Вай наоборот да. Мишта венав ер со волча деха, хьабе беза болх, Ӏохайна ца вагӀаш. Со а воалл, дий хьона, болх беш, аьнна. Ай, хьона деннар денна дац лакха волча АллахӀа цунна. АллахӀа денна дац цунна. Из кхетаде деза, из алац саго. Иштта кхетаде дезаш да из. ثم الآن, тӀаккха хӀанз, йоах цо, الدينار والدرهم أحب إلى أحدنا من أخيه المسلم. ХӀанз, йоах, тхо дахача заман чу. То есть, ер хьахайташ да, дий хьона, табиӀунаш болаш ха я ер зама. Пайхамара асхьабаш биса йолаш ха я ер. Зама хувцаялар уже. ХӀанз, йоах, дий хьона, динари, дирхӀами уже важнее лоархӀаш да тхо, йоах, бусалба вешийла. Иштта ханаш хьатӀаэккхай тхона, йоах. Из хьакхетаде дезаш да, ханаш мишта хувцалу бусалба наха юкъе. Юкъера даӀват дӀадаьлча, нах безар дӀадаьлча, лоалахочун хьакъ лора ца дича, хулаш дар да ер. ТӀаккха йоах цо: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Сона хезар, йоах, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, оалаш: كم من جار متعلق بجاره يوم القيامة. Масса лоалахо ва ший лоалахочунца таӀаллукъ йолаш, цунца хоттам болаш. То есть цо цун хьакъ дӀадала дезаш яхар да из. Кхоана къематди хьакхачалехь. Цо дӀаденна деце, Дала цунга хоаттаргдолаш из хьакъ. Иштта аьлар, йоах. То есть Пайхамара йоахар яхаш. يقول: يا رب, ва Даьла, аргда, йоах. هذا أغلق بابه دوني. Сона духьал наӀ дӀакъайлар хьона цу саго, аьнна. Лоалахо вар со из, аьнна. ЧӀоагӀа хьашт долаш, эшаш вахавар со, аьнна. Вайна ба, дий хьона, Ӏа хӀама дийхачул тӀехьагӀа керта тоха хӀара тӀа тӀехьа лургбоацаш хьона. Иштта нах ба вайна хӀанз укх заман. Кхыметтел, дий хьона, хий лакхачул тӀехьагӀа, хий дезар тхона аьлча, хий хьадала ца тугаш, наӀараш дӀакъовлаш, карташ хьаараятташ, наха новкъаленаш еш. Доккха хӀама дац из. Наха Ӏобилла болаш бола никъ, общий никъ ба из, дарбул муштарак оал цох, имам ШафиӀий мазхӀаба. Хьа территори яц из. Хьо из хьалаца йиш йолаш вац. Территори хьалацар-м цаӀ ма дий хьа, бордюраш тӀа Ӏояхка-яхка наӀара тӀа. Укхаза саг чакхвоалийтаргвац аз яхаш. Из хӀама леладеш латта, 15-20 шу да из леладеш латташ да. Укхаза КамАЗаш чакхъюлла йиш яц яхаш. Легковой машен мара яха йиш йолаш яц, цӀенаш эгадеш, дий хьона, штукатурка херц тха яхаш. Херцаш яц, штукатурка херцаш яц. Хий укх наӀара тӀа дулларгдац яхаш Ӏа. Ай, хьа территори мичай из дукха ваха, дарбул муштарак ма оалий цох, наьха территори ма йий из. Кхыметтел наӀара тӀа гада ювгӀа йиш йолаш вац хьо лоалахочунгара пурам ца доаккхаш. ХӀана аьлча общий территори я из, наьха я из. Цу наькъа тӀа дӀа мел водачун я из, хьа лоалахошта я из, хьа я из территори, лорае езаш. А, йоах укхо, аз сай безам бар дергда. БӀех-бӀехкхийна канализаци кӀоаг боаккх цу наӀара тӀа. Наха хьачухьа ухаш латт из. Хьона аьрда оагӀорахьа вагӀаш вола лоалахо, аьтта оагӀорахьа вагӀаш вола лоалахо, духьал вагӀаш вола лоалахо, кхаь лоалахочунгара пурам даккха дезаш ва хьо, нагахьа санна Ӏа балкон хьааратохаш яле. Тахан хӀанз долаш да-кх вай мансарда, дий хьона, лакхе тӀа балкон я-кх наха. Лоалахочунгара пурам Ӏа даьккха деце, харца да из дер. Га дӀайоагӀар да харца наӀара тӀа. Ӏа йоагӀаш хилча ива йоагӀаргья, берёзаш йоагӀаргья аьле йоагӀа. ЙоагӀаш хилча сомбоалаш га яр йоагӀа езаш яр. ТӀаккха дӀайийча воаллаш вац хьо из. Ер са га юкъе хьатӀа ма кховдалахь яха йиш йолаш вац хьо цунга. وقفا لله تعالى, лакха волча АллахӀа юхь луш дӀайийгӀа хила еза хьа из га. Наха цох пайда эца болаш. Иштта да хьал. Цудухьа кхоана доагӀаш къематдийнахьа хоаттаргда цунга, яхар да из. فمنع معروفه. Сона доагӀаш дола са хьакъ хьадаланзар цо, аьнна, аргда цо, йоах, тӀалаткъа ба яхар да из лоалахой. Хьо царца муха хинна вале. Иштта доагӀа ер хьадисагахь. Хьадис Ӏаламнаха сахьихь да аьннад, сахьихь да аьннад. ТӀаккха доагӀа Саг, дий хьона, ший кера бузбе йиш йоацаш хилар. Лоалахо меца волаш. Из чӀоагӀа важно да. ХӀана аьлча, عن عبد الله بن المساور яхачо дийцад ер, قال: سمعت ابن عباس, Ибн Ӏаббас хезар сона, йоах, بخبر ابن الزبير, Ибн Зубайра къамаьлах цо дувцаш, то есть Даьла Элчангара хьахезад из цунна. يقول, цо йоах: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول, сона хезар, йоах, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, оалаш: ليس المؤمن الذي يشبع وجاره جائع. Иман дилла ма вац хьона ше виза-виза, ший лоалахо меца волаш Ӏовужаш вола саг. Из фу яхар да? Дин чура аравоалаш ва яхар мичад из? Кхоачаш иман дилла ва яхар дац, кхоачаш иман дилла ва яхар да, кхоачаш иман дилла вац из яхар да из саг. То есть иман ийша да цу сага яхар да из. ХӀана аьлча лоалахочун хьакъ дӀаденна дац цо. Хьажа вац ший лоалахо меца вий, хьогвий. Шийна хоза диа а диа, дӀавижав. Ший цӀагӀара нах бузбе. Харц да из цу тайпара хӀама. Из хьахайташ да укх хьадисагахь сага иман лохалуш хилар, цо ший лоалахочун хьакъ лорадаь ца хилча. Ӏаламнаха. Цудухьа кхетаде дезаш дар фуд? Бусалба наха из лоалахо хилча, хьакъ лораде дезаш ма дий, из меца вий, хьогвий хьожаш. А мишта да тӀаккха, йоах, нагахьа санна из лоалахо, дий хьона, кераста саг вале? Цун хьакъ дӀа мишта дала деза? Цун хьакъ хьо даӀват де дезаш ма вий цун? Цун хьалага хьо ца хьожаш вагӀе, кхы а кхерамегӀа да. Хьога хоаттаргволаш ва из. Къаьстта да нагахьа санна лоалахо къе саг вале. Или миска саг вале. ВӀаьхий саг ва вахаш вар. Цу вӀаьхийча сага хац ший лоалахочун хьал малагӀа дар да. Меца ва из, хьогва из, е могаш воацаш ва из. ХӀана аьлча Даьла Элча волча заман чухь, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, цхьа ламаза хьа ца воагӀаш, Пайхамара асхьабех цхьа саг висачул тӀехьагӀа, хоаттар, йоах, хьа хьанна вена вац из, хьажа дий шо, даха дий шо, аьле, Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Хьа ца вар фу бахьан да цун, аьле. ХӀана аьлча уж ховш хиннаб цу заман чухь ламаза хьа ца ухаш болаш бола нах бий, бовзаш хиннаб царна, тхона юкъе бар цу заман чухь хьа ца ухаш болаш бола нах ламаза, мунафикъ нах ба яхаш, шоайх наха цӀи йоахаш бувцаш нах бар уж, аьле. Иштта хиннад цар хьал. Цудухьа Даьла Элчан сахьабех цхьа саг хьа ца воагӀаш висача ламаза, цун хьал хоатташ хиннад дӀабахе. Уж фу деш ба хьожаш хиннаб. Тахан хьажац саг лоалахочунга. Из да укхунна хьаловш дар. Цудухьа тхьовра ма аллара тара бӀаьхача наха шоай дала дезача тайпара закат даларе, къеча наха, мискача наха, бархӀ категори уж Къуръан чу хьоаяь. Или же лоалахочо лоалахочун хьакъ даларе, то есть лоалахочун хьал мишта да из хьожаре яхар дар из. ТӀаккха, дий хьона, бусалба наьха мужтамаӀи, бусалба наьха уж бахаш долаш общество да-кх вай. Хьашт долаш хургьяр хӀаманга. Эздий хургьяр из, лакха хургьяр из, кераста наха бӀаргашта кӀалха. Кераста нах уважать бергбар уж яхар дар из. Дала царех долда вай. ТӀаккха доагӀа даа хӀама кийчдеш хилча, хий кӀезига дукхагӀа тохалахь яхар, хьай даа хӀама кийчдеш хилча. Вай тхьовра дийцар да ер. Даа хӀама кийчдеш хилча дукхагӀа кийчде деза, лоалахо хьачувоагӀе аьнна, или лоалахочун лой аьнна, или хьачудавоагӀе аьнна хеташ. Тоъал, да вай, ши-кхо саг мара мича вай, вайна тоъал хьакийчдергда ца яхаш. Хьона хац, укх сахьте, дий хьона, хьачуда хьай волча воагӀаргвий. Хьона хац, дий хьона, лоалахо из эшам болаш вий, е меца вагӀий. Къаьстта, дий хьона, хьал доацаш, къе волаш вола лоалахо вале, миска вале из лоалахо. Цудухьа доаладаьд ер хьадис. عن أبي ذر الغفاري яхачо дийцад хьадис. Цо йоах: أوصاني خليلي, вайна довзаш да цу тайпара хьадисаш. Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, оалаш: сога са новкъосто, са доттагӀчо васкет дир яхаш. بثلاث, кхаь хӀаманца. Дукха да уж хьадисаш. Из мара хьадис да ер. Кхаь хӀаманца васкет дир сога, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. То есть халил яхар садикъ яхачул чӀоагӀа да. Ӏа хьай къайленаш тӀа доверить ергйолаш вола саг ва из. Ӏа хьай къайленаш тӀа дӀаювцаргйолаш саг ва из. Аманат да хьона яха ца дезаш цу сагага. То есть хьона тийшаболх бергбац цо, хьо тешаш вола саг ва-кх из. Цох оал халил. Аьлар, йоах, Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, хьалхардар малагӀа да аьлча: أسمع وأطيع. أسمع وأطيع ولو لعبد مجدع الأطراف. مجدع الأطراف яхар малагӀа ва? Аз ладувгӀаргдолаш, со мутӀахьа хургволаш, лай волаш вола саг вий, маьженаш яха волаш. Обычно маьженаш дӀаяха волаш вола саг наха юкъе хьажачул тӀехьагӀа, ког кулг доацаш саг бӀаргавайча, цхьа эшам болаш хет-кх саг бӀарахьажачул тӀехьагӀа. Примерно саг, дий хьона, бакъахьа хилча, уне айпе ца хилча. Цун мотт дӀахо волаш вола саг бӀаргавайначул тӀехьагӀа, ийша из волаш санна, маьже цун дегӀа эшам хилча. Даже иштта волаш вола, лай волаш вола саг шоана тӀаоттаваь вале, Цунга ладувгӀалаш, из нагахьа санна Дала, Даьла Элчано яхаш хӀама да хьона, тоам беш из вале, из хьаяхаш вале. То есть шарӀ оттадаь саг вале, хьатӀавена саг вале. Бусалба наьха паччахь вале, амир вале. ХьатӀавайтавий из, наха харжа вале, е низаца хьатӀавена вале. Из наха маслахьата да из, бусалба нах вӀашагӀтохаш. Цунна духьал ца воалаш цо яхар делахь яхар да из. ХӀана аьлча, из ле волаш вола саг яхар фу яхар да, Ӏаьржа цӀока долаш вола саг бӀаргавайча. Обычно вай къаман нах хӀаьта башмаш баш цох, царех. Ӏаьржа нахах. Иштта да кхыдолаш дола къамаш. Значит, Ӏарбий болча хана цар заман чухь чӀоагӀа хала хиннад царна Ӏаьржа волаш вола саг шоашта тӀаоттар. ТӀаккха Ӏаьржа саг хилар совгӀа да хьона, кхы а да хьона, маьженаш яха ва из саг. То есть дегӀа ийша саг ва из. Иштта из вале, Дала яхар деш из волча хана дий шоана тӀаэтта из волча хана. То есть Даьла хьукам шоана тӀаоттадеш яхар да из. Дала, Даьла Элчано яхача тайпара. Цунна мутӀахьа хилалаш йоах. Иштта васкет дир сога яхар да из. ШоллагӀдар да: وإذا صنعت مرقة فأكثر ماءها. Ӏайха коч яа хьона кийчъеш хуле, маракъ яхар вай тахан буаш бола берха ба-кх из. Дилла кад хийла из. Хий дукха тохалахь цох, йоах. Цига хӀана аьннад из, йоах, хий дукха тохалахь, дулх дукха тохалахь ца оалаш? Обычно да хьона дулх массаварг вац Ӏалашде могаш. То есть из эца могаш. Цхьавар къе ва, цхьавар миска ва, цхьавар хьал долаш ва. Амма къе саго ший ахчанга хьежжа эцаргда, цӀагӀарча наха дӀаала. ТӀаккха лоалахочун хьакъ ма дий дӀадала дезаш. Цудухьа Даьла Элчано аьннад, Даьлера салам-моаршал хилда: хий дукха тохалахь цох, ца яхар ма, дулх дукха тохалахь ца яхаш. ثم انظر أهل بيت من جيرانك فأصبهم منه بمعروف. Цул тӀехьагӀа хьай лоалахошка хьажалахь, царна лелалахь из яхар да из. Е дӀачудахьте, е хьабийхе хьай волча. Шин тайпара да из. Царна из луш хилалахь. Из шоллагӀдар дар. КхоалагӀдар дар, йоах Даьла Элчано шийга васкет даь долча хӀамаех: وصل الصلاة لوقتها. Ший хана чухь ламаз делахь, ха ца йохийташ. ХӀана аьлча, эггара дика йолаш лакха волча АллахӀа дукха езаш йола Ӏамал малагӀа я аьлча, الصلاة على وقتها аьнна дий лакха волча АллахӀа, Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда. Эггара дика йолаш йола Ӏамал ший хана чухь даь долаш дола ламаз да аьнна. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа йоах: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Лакха волча АллахӀа иман дилла болаш болча наха парз даь оттадаьд: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Иман дилла болаш болча наха парз даь оттадаьд из ламаз ший-ший хана чухь хьаде дезаш. Иштта йоах Даьла Элчано. فإن وجدت الإمام قد صلى, нагахьа санна хьона гучадоале, то есть имам хьона корой ламаз даь, то есть жамаӀат уже ламаз даь боале яхар да из. Е хьал дувцаш да, къаьстта да хьона умарааш баьхкачул тӀехьагӀа, бусалба наха паччахьаш баьхкачул тӀехьагӀа, цар ламаза ханаш хувций. То есть ламаза ханаш тӀехьатетташ дале, хьалтетташ дале, вай заманашка нийсденна ма дий из. Къаьстта бусалба наьха паччахьий жи яхаш тахан йолаш йола моттигаш я-кх уж. Цу хьала тӀа хилча, цӀагӀа ламаз даьр ва ер ха ца яхийтар духьа. Ламаз ха тӀехьатетташ хӀама дой цхьачар. فقد أحرزت صلاتك, хьай ламаз лорадаьр ва хьо, йоах тӀаккха. وإلا فهي نافلة. Нагахьа санна хьо юха дӀаваха вале маьждиге, азан деш хьахеза-хеза юха, или же къамат деш хьахеза, ламаз де дӀаэттаб уж, хьо ламаз даь ва. ТӀаккха хьона суннат долаш да из, йоах. Вай хьалха дӀаяхача лекцешка дийцар-кх Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, даь долаш дола ламаз. Анас хиннав цига чу, цун нана хиннай, цун наьна-йиша хиннай. Уж тӀехьа оттабаь ламаз деш да. Анас мича эттар аьнна. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьтта оагӀорахьа эттав из. Из хьахайташ да ламаза отташ хилча мишта оттабе шиъ хилча. Иштта нафилатан деш долаш дола ламаз. Допустим, парз ламаз Ӏа даь дале, маьждиге саг хьачувена вале, ламаз даь дий оаш аьлча, даьд ма дий Ӏа, хьавале аьнна. ДӀаэтта-этта, цунга Ӏа жамаӀат ламаз дайте, допустим, делкъа ламаз даьд-кх Ӏа, но хӀаьта цунга ламаз дайтад Ӏа. Из ламаз Ӏа дайте, хьона уже нафилатан да из, хьона суннат да из уже. Цо ший парз ламаз ма дий, жамаӀатаца дайтад Ӏа из. ХӀана аьлча, في الأصل хьаденар из ламаз жамаӀатаца оттадеш хинна хилар да. ЖамаӀатаца де дезаш хилар из ламаз. Цхьа саг дӀаотташ ца деш, маьждиге къаьстта Даьла цӀеношка жамаӀатаца де ламаз. Хьона суннат хилар мара хӀама дац, нагахьа санна хьай дӀааравала сиха веце, ваха сиха веце. Цхьадола хьалаш ма хулий, маьждиге саг хьачуваьлча ламаз даь баьнна, нах дӀаарабоалаш латт, ламаз даь даьннад шо аьлча, даьннад. Хьо Ӏовоалаш, Къуръан дешаш валахьа, маьл баккха валахьа цу чу. ДӀаэттача сага ламаз дайтар хьона маьл болаш да, суннат долаш да хьона. Яхар да из. Иштта да. Цудухьа лораде дезаш да уж хӀамаш. Къаьстта лоалахочун хьакъ. ДӀа хӀама кийчдеш хилча, дӀатоха цох дулх деце, хий техе, кӀезига дукхагӀа дилла хьае. Яъни хьачувена дилла магийт цо, или дилла дӀачухьо кӀезига дулх Ӏочу хӀама Ӏочукхийсте. Тахан хупӀ оалаш хӀама, коча хӀама дий хьона, хьоцца лоалахошка обычно. Кийчо яккха хӀама хьогге. Обычно вайцига дий хьона кийчдеш дӀа хӀамах дий хьона, кийчдаь хингалаш хьо, там хац сона кийчдаь дог хьо, мерза дог дале, вешта дар дале. Яккха хӀама хьокх обычно хьоций. Кийчдаь дӀа хӀама хилча. Но хийра доаллаш латт из хӀама вайцига. ДӀа хӀама кийчдича хьоцца хӀанз лоалахошка. КӀезигачар мара. Цудухьа из хьахайташ да, из дӀа хӀама бӀаргадахьар лоалахо хьамсара хила везаш хилар наха. Хьа цӀагӀара саг санна, атта хила веза хьо цунна яхар да из. Иштта укх хьадисага хьахайташ да йоах, моллагӀа саг дий хьона, халифа хила хьакъ долаш саг из вале, амир хила хьакъ долаш, хьалхаваккха хьакъ долаш саг из вале, даже из ийша вале дегӀага из хьалхаваккха везаш хилар. Хьалхаваьлча цунна духьал ца валар. ХӀаьта дусаш дар, Даьла Элчано ма аллара тара, Къурайш тайпан болаш бола нах бий, пайхамара цӀен тӀара болаш бола нах, уж а хьакъ ба. Бусалба нах шоашта хьалхабахар, царех паччахьий бер. ХӀана аьлча, الخلافة في قريش, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара цӀен тӀара болаш бола нах ба уж. Царна из хилафат хилар хьакъ долаш да. Уж ба халифаш хила безараш. Иштта хьал да. Лакха волча АллахӀа лоалахочун хьакъ лорадечарех долда вай. Лакха волча АллахӀа вай Ӏамалаш къоабалйолда. Иштта кхетаде деза вай дика волаш вола лоалахо яхар. То есть дика волаш вола лоалахо яхар фу яхар да. Из Ӏабдуллахь ибн Ӏамр ибн ал-Ӏасах дийца хьадис да, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчанах, Даьлера салам-моаршал хилда: خير الأصحاب عند الله تعالى خيرهم لصاحبه. Лакха волча АллахӀа гарга болаш бола доттагӀий бий, уж малагӀаш ба аьлча, ший доттагӀчунца дика вар ва йоах. То есть доттагӀий хилар доаллаш дац хьо царца цхьана, хьо дика хилар да из хьай бусалба вежарашца цхьана. АллахӀа гарга дика ва хьо тӀаккха. ХӀана аьлча, сенах тӀадегӀа да аьлча, Ӏаламнах مختلف في صحته оал цу хьадисага. Ӏаламнах башха баьнна, цхьачар хьасан дарже да, цхьачар сахьихь да яхаш хьадис. خير الناس أنفعهم للناس. Нахах дика вар, нахах дукха накъавалар пайданегӀа вар ва шуга. То есть хьогара пайда болаш хила веза хьа новкъост или хьа доттагӀа яхар да из. Нагахьа санна ахчанца из ца боале, е новкъостал дара ца боале, хоза дешийца цхьана, амар-нахьи дарца, е таваси дарца. Иштта хила беза бусалба нах шоайла. Цар хьал да из иштта. وخير الجيران, дика волаш вола лоалахо малагӀа ва аьлча, عند الله, АллахӀа гарга, خيرهم لجاره, ший лоалахочоа дика вар ва йоах. То есть лоалахочунца хьо дика вале, лакха волча АллахӀа гарга дика лоалахо ва хьо. Пайда дац дика лоалахо ва со Ӏа яхар, дика хьо веце, действительно. Иштта да из. ТӀаккха доагӀа цӀена волаш вола, Даьла дина тӀа латташ волаш вола лоалахо хилар. Цун хьакъ мишта да, из мишта ва вувцаш. Даьла Элчано йоах, Даьлера салам-моаршал хилда, ер Ӏан НафиӀ ибн Ӏабдил-Хьарис яхачо дийцад ер. Даьла Элчанах цо, Даьлера салам-моаршал хилда: من سعادة المرء المسلم. Бусалба сага гӀадвахарах да йоах, бусалба сага дог гӀоздаккхарах да йоах. المسكن الواسع. Шера долаш дола цӀа, паргӀата долаш дола цӀа цунна лакха волча АллахӀа далар. То есть из де цунна аьттув балар. Лакха волча АллахӀа аьттув боаккхий цунна. ХӀана аьлча из аьттув баьккхача мара кхачац цунга из цӀа. ХӀана аьлча цӀа готта хилча хала да наха. Хьаьша даьча эца хала да цу цӀагӀа. Шийна сага хала да. Цхьаболча Ӏаламнаха оал, лазараш хул оал сага дий хьона цӀа готта хилча. ХӀана аьлча уж стенаш давить ду цунна цу сага. ПаргӀато яц цунна цу цӀагӀа яхар да из. ЦӀагӀарча наха яц. ХӀана аьлча къаьстта дий хьона кхалнах бале, маӀа нах бале, цу чу йижарий-вежарий тӀаккха вай. Къаьстта дий хьона онда баьнначул тӀехьа. Кхера белгалонаш хьатӀехьа куьйрлаш къоастабе безий шоайла. Хала да царна, озабала безаш хул уж шоайла яхар да из. Саг йоалаяьчул тӀехьа, саг йоалаяьчо хала да цу чу ваха. ХӀана аьлча бо бала аьттув боацаш ма хулий нах. Из да укханах ловш дар. Чувахаш долаш дола цӀа шера хилча, дукха комнаташ йолаш хилча, паргӀата хилча, атта хул наха. Из сага дог гӀоздалар да цунгахь. والجار الصالح. Дика волаш вола, Даьла дина тӀа латташ волаш вола лоалахо ва йоах. ХӀана аьлча лоалахо Даьлах кхераш хьавале, цо ший кулгагӀий, ший меттагӀа лоравар совгӀа дий хьона, Хьона дийна даӀват деш хургва из, хьо нийсача наькъа тӀа нийсвеш, хьо нийсача новкъа тӀара ваьнначул тӀехьагӀа. Иштта да цун хьал. Хьона тийшаболх беш хургвац из, Даьлах кхераш ва из. والمركب الهنيء. Хьона пайда беш йолаш йола, дика йолаш йола хьона, хьо тӀаховш йола хӀама я из, йоах, хьайба дале а. Тахан нах тӀа йолча заман чу хьажа машен я из. Хьона пайда беш йолаш йола машен. Даим цӀена йохаш йоацаш, Ӏа догӀа кӀал тӀа даьккхача тӀехьа дӀайодаш миччахьа а. Хам бе безаш хӀама я из, на самом деле, наха хам бу цунах. Наха харцахьа бакъахьа хехкаш машенаш. Нах а боабу цунца тӀаетташ, ца йоагӀаш йола скорость хьатӀайоаккхаш. А на самом деле АллахӀа шукр де деза из ниӀмат хьадалара хьона. Дуккха нах ба из йоацаш из ниӀмат. Хьол бӀаь дакъа дикагӀа болаш. Из кхетаде деза. Цудухьа из المسكن الواسع аьлча, из шера цӀа, из доккха цӀа хилар, из паргӀато хиларга хьежжа, из готта цӀа дий из кхаьча волча сага хало хул цунга. Но вайна хов дий хьона, вай заман чухь дий хьона, исрафаш мишта ду наха. Доккхий цӀенаш хьаде баьхке дий хьона, валлахӀи, ца дезаш шоаш цӀенаш дий хьона. Ши этаж, кхо этаж, йиъ этаж хьаеш. Ахча дар аьнна шоашка. Цунца дог гӀоздалар хургдац цига, из исраф ду уж. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа йоах: «إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين». Боккъала уж зехьа ахча доадеш болаш бола нах бий, уж шайтӀан вежарий бар йоах. ШайтӀан вежарий ба уж. Зехьа хӀама доадеш яц цо. Зехьа хӀама доацадеш бусалба наха дӀа хӀана дохийтац цо из? Къе миска нах ма бахий укх мехка, алац цо. Иштта хьал да. Цудухьа кхетаде деза вай, лакха волча АллахӀа рузкъа хьаделча, эггара хьалха лоалахочун хьакъ лораде дезаш хилар. Нагахьа санна цо лоалахочун хьакъ лора ца дой, из Далла хоаттаргдолаш хилар е. Лакха волча АллахӀа лоалахочун хьакъ дӀаденначарех долда вай, из лоалахочун хьакъ лорадаьчарех долда вай, укх хьехамах хьехам хинначарех долда вай. والله تعالى أعلم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.